Салам алейкум, гьуьрметлу чи телетамашачияр! Виридаз малум тирвал, са шумуд варз я Украинада спецоперацияр кьиле физ. Иниз килигна талукь яз чна чи Касумкентский телевидениеди цӀийи рубрика «Халкьарин фикирар» лугьудай кардик кутазва. Гьуьрметлу тамашачияр, къе чи съёмочная группа КӀварчагъ дередин Экенрин хуьре Паша Расуловаз мугьман хьанва. И гуьруьшда райондин агьалияр социальный жигьетдай хуьдай къуллугъдин руководитель Жавидин Биремовни иштиракзава. Ингье чун атанва КӀварчагъ дередиз Расулов Паша са кьил чӀугваз, дерди-гьал гьикӀ ятӀа хабар кьаз. И кас чи Ватандин ЧӀехи дяведин далу патан зегьметдин чӀехи иштиракчи я, вичиз дарвилер, четинвилер, гьар жуьре кӀвалахар вичин уьмуьрда акунвай кас я, вичиз чӀехи гьуьрмет авай хуьруьн къене, гьам дереда, районда. Чнани гзаф гьуьрмет ийизвай чи агъсакъал, чӀехи гьуьрмет авай кас я. Паша халу, квез и чӀаван хийирар хьуй. Чаз малум тирвал, 1950 лагьай йисуз жегьил гада яз куьн Украинадиз аскервилин къуллугъ ийиз фейи инсанрикай сад я. Вуч лугьуз жеда квевай Украинади гьа вахтунда авай уьмуьрдикай? Гьа вахтунда авай Украина лагьайла, Украина, са Украина чи вири советрин республикаяр, Советрин Союз тир. Чун тухвана Советрин Союздин армиядиз призывать авуна Украинский Союздин Республикадиз. Гьана Ровенский область, город Дубно лугьудай шегьерда чун прямо тухвана автошколадиз, военный автошколадиз. Школадиз тухвана, чаз парталар гана, чаз тӀуьн гун тийиз хьана, куь продовольствие атанвач лугьуз. Ахпа чаз башламишна тӀуьн гуз, гзаф алахъна Ахцегьрин гадаярни авай хъсан, кӀелна хъсан грамотный гадаяр тир, акьван алахъна абур гьана, тур чун лугьуз, туначтӀа. Куьн ягъалмиш хьана атанвайди куь пополнение лагьана, иниз лагьана масадай къвезва. Са 10 къан къене ина чун гьар масадаз акъудна вири, ирид кас, вад кас, кьуд кас, кьве кас, 10 кас. Чун ирид кас акъатна Закарпатский области, Западный Украинадиз. Тухвана чун. Тухвана, гьана Западный Украинада авай, ама, рода войска, ана гьар жуьредин абур авай тир, пехота авай, ахпа полковая артиллерия авай, авиация авай, вири авай, граница тир Чехословакиядин, Румыниядин. Гьана хьана чун пуд йисуз службада. Зун хьана примерно полковой артиллерияда. Полковой артиллерия лагьайла, конный тягадал алай тир, балкӀанар чӀугвазвай тир тупар. Тягачар авай тир ялди. БалкӀанар акална, инра куьтенра пуд жуьт балкӀанар акална, гьикӀ цал цазватӀа, пуд жуьт балкӀанар ялзавай тир са тупуниз. Тухвана ученириз, тухвана туп гилена, балкӀанар гваз катзавай тир са далдадихъ. Там аваз хьи табу сакци далдадихъ яда лугьуз душманди. Гьа ина хьана чи пуд йис, пуд йисан къене служить хьана, халкьдиз, деди чи советрин халкь акуна кӀандачир, солдат такӀан тир. Гьа чӀавузни? Гьа чӀавузни. ГьакӀа вилер кӀаникай пис-пис килигдай, гьа куьчедиз кьилди солдат ахъайдай тушир, кьилди ахъайрай солдат хкведачир чаз туниз рекьиди. Гьаниз отделение санал туна стройда тухвана хкидай тир чаз солдатар. Ахпа гьана постоянно и тамара дяведин тупарун, бумбарун, ихьтин ванер жеди. Ибур куьн ванер я лагьайла чна, абуралди бендеровский отрядар тергизвайди, МВД-дин войскаяр я. Бендеровцийрикай тамар михьзавай. Гьа Бендеррин, ам тир, столица тир Западная Украина. Гьа вадеда авайди я гила акъатнавай бендерар, гьа вадеда абур пуд йисни хьана, гьа ванер, сесер, гьа тамара къвез, абурухъ галаз дяве аваз, пуд йисалай чухвена хтанзава, 55 лагьай йисан, 53 лагьай йисан ноябрдиз. 50 лагьай йисан ноябрдиз вине тухвайди я, 53 лагьай йисан ноябрдиз хтана армияда. Армияда лагьайла, а вадеда гзаф четин тир, строго тир. Са бат хкаж хьайитӀа, юкьвал кьуьл нисна, ацукьналди, атӀаналди ви гьа чкаяр вилди. Вучида военный вахтар тир. Строго тир тӀуьн кьван, дарвал авачир, гузвай тӀуьнни. Пис тушир ман. Армия, а вахтариз килигайла, зун чун фейила, ирид йисуз служить хьанвайбур авай. Гьабур, Махачкъаладай авай са гада Лашков лугьуз, урус тир ам. Ахпа заз земляк лугьудай зун Дагъустандай лагьайла. Ахпа чун зулуз тухвана, абур гатфариз ахъайна. Ахпа аквазвани ваз земляк лагьана ида, кӀвачел ирид йисуз служить хьана зун лагьана. Чун гъана лагьана, я чун дяведиз ахъайнач лагьана. КӀаникай квай перем мишавлар алаз гьабурун ванилай шинел алукӀна са кьуьд акъудна чна лагьана, ванилай алакьдай партал авачиз. Вири фронтдихъ ялна. Я чун дяведал ахъайнач лагьана, гилани кӀвачелай патинкаяр лагьана, къвалар я гъана лагьана, ятар са ибур, ибур заз ахъайзава. Я лугьузва, заз таза хахулар гана лугьузва, ибур ваз лугьузва, заз мад гуда. Заз вахт ацӀана ман. Ахпа зани и куьгьне патинкаяр чна алукӀна, зи хахулар гана за идаз. Ахпа гьа и хъшана. Ахпа гьа кӀвалах зи кьилел зун хкведайла атана. Хкведайла зун, зал алай бушлат, чаз кьвед алай, сад бушлат дигар авай, шинелни авай. Ахпа ибур кьведни тифенгар ягъарай, ахьтинбурай хьана, ацӀана, куьгьне хьанвайбур тир. Ибур дегишара лагьана за старшинадиз. Ахпа къекъвена сад гана за, са бушлат, акьван пайгар тушир. Ахпа чи писарь авай частини, ида лагьана заз, бес лагьана командир батареи лагьана, ви земляк я, ша гьадаз лагьана. Вуч земляк я лагьана за, заз гила ма доценал яз аквадай капитан тир. Ахпа им дишди чӀулавбур гзаф. Ахпа бес лагьана махачкалинец я, дагестанец я. Ахпа зун шана, шана кадр кӀаник кваз ихтияр авани, товарищ капитан лагьана за, заходи, заходи лагьана. За, юлдаш капитан лагьана за, Кавказдиз хъфизвайди лагьана за, пуд йисуз служить хьана, за аквазва за алай бушлат лагьана за, старшинадиз лагьана за, дегишара лагьана за, им гьада ганвайди лагьана за, им дакьван пайгар туш. Кавказ большой лагьана, вун гьи республикадин гадай я лагьана за. За лагьана за Дагестандай я лагьана за. А, земляк я лагьана, вун гьи райондай я лагьана. Касумкентский лагьана за, эвелди Сулейман-Стальский авай тушир, Касумкентский тир. Касумкентский райондай я лагьана за. Ахпа Кьасумхуьрел хьайиди зун лагьана ида. Ахпа эвер старшинадиз лагьана, ваз эверзава лагьана за атана. Идаз лагьана, са бегьем шей гиц лагьана, им шей туш лагьана. Ахпа вач, товарищ лагьана, вуч ахъая вичихъ хкярай лагьана. Зун хъфена къекъвена кьван. Пайгар шей авачир, куьгьне шейэр тир, каптёркада авайбур. Эхир са гьалдин жагъана заз. Ахпа хкведайла гьакъар атанвай пополнение авай чаз Москвадай. Зи къвалал са урус гада къаткиз къарагъзавай тир. Ахпа ида лагьана, дугу лагьана, зи бушлат гуда за ваз лагьана. Ида ваъ лагьана за, вун лагьана за, гила атана, заз лагьана, пуд йис ама лагьана, заз мад гуда лагьана. Пашамир, куьне гьа служитдай вахтунда, гьа вахтундани гьана ихьтин акси, чи халкьдиз акси Украинада, гьа бандерар ва гьахьтин маса национальностар авайни гьа вахтунда яшамиш жезвай? Гьа и вахтунда хьиз, сят хьиз, гьа вахтундани гьахьтин кӀвалахар авайни? Авайди лагьайла, бандеровский группаяр амалди табара. Ам дяве алатна кьван вахт хьанвачир кьван. Бандеровцияр авайди Украина битӀун хьанвай туш Советрин гьукуматдиз. Авайди абуру хунчаяр гваз экъечӀиз хьана немцеру рекьерал гьахьтин. Ибурулди предателар я лугьуди, ибурулди чи маса ганвайди немцералди. Квехъ галаз гьихьтин отношение авай, Паша халу, гьабурун? Чахъ галаз чи солдатдиз акьван хуш килигдачир абур. Килигдачирин? Ва солдат акӀанди, урус солдат. Кьилди хъайдачир чун волнениедиз. Исятда гьукуматда физвай и спецоперация квез гьикӀ аквазва алай гьал? Алай гьалда исятда тухузвай спецоперация, гьахъ операция я, вучиз лагьайтӀа Донецкий, Луганский областар ибур атӀа девирда, советрин девирдани Россиядин территориядик квай, Россиядин чкаяр я. Ибур, абуру исятда гьукуматдин лугьузвайди я, Хрущёва девирда Хрущёва элкъуьрнавайди я Украинадихъ. Гьам батӀул я, ибуру тухузвай дяве гьахъ дяве я, гьахъ патал жув, чи республикаяр я абур, чпиз халкьдизни хквез кӀанзава, чи республика, чи ватандихъ. Ахпа халкьдизни кӀанзава абуру, гужалди я абур, ва ахкудач чна лугьуз, гьадаз ягъиз, яшамиш жезвай халкь авай кӀвалер чукӀуриз, барбатӀ ийиз, кьиникьар ийиз, секин жезвач абур, муьтӀуьгъ хьун лазим я. Вучиз лагьайтӀа гьахъдиз яб гана кӀанда, гьахъ патаз. Ислягь тухузвай политика чи правительстводи, чи ада, президентди, им гьахъ дяве, гьахъ патал ийизвай кӀвалахар я. Чибуру язавач исятда халкь авай чкаяр, абуру, гьа халкь гьинал гзаф кӀватӀ хьанатӀа, гьа чкаяр яз барбатӀ ийизва. Им гьахъсуз дяве я тухузвайди абуру. ГьакӀ хьайила гьабуруз гьа чӀавузни фикир авай ман? Бандеровцияр, гьа советрин гьукуматди тергизвайбур, гьабур гужалди авашарнавайбур тир. Амач гила лагьана, гила мад арадиз акъатнава. Бандеровцияр гьа вадеда авайбур я. Абур са вадени советрин гьукуматдиз муьтӀуьгъ хьайибур туш. Са вадени. А украин халкьни гьанани гзаф предателар ихьтинбур хьанвайди я дяведин вахтунда. Ана са кьадарбур пленариз катна. Ахьтин кӀвалахарни хьанвайди. А Украина даже высылать ийидалди фикирар авай тир Сталинахъ. Мад адан са кьадар, гьи кьадар ятӀа, герияр акъатна, ихьтинбур акъатна, ана яваш хьайиди. Паша халу, чаз куьне куь уьмуьрдикай са ихтилат авун кӀанзава, куь армиядилай гуьгъуьниз гьикӀ даламиш хьана, хизан гьикӀ кутуна, вуч аялар ава квез? Зун армиядилай хтана 53 лагьай йисалди лугьуз. А вадеди зун хтайди я зи эвлед кӀвализ. Ада кӀвализ хтана чи кӀвале, чи хизанар хуьре авачир, я заз абуруз чарарни хьайи туш, я зи абурузни хьайи туш. Абур яшамиш жезвай консервный заводдин подсобный хозяйство авай Къохмаз кӀунтӀу кӀаник. Гьана яшамиш жезвай. Гьана абур рицӀи авай бейбала, гьана заведующий яз подсобный хозяйстводин. Бейбала лугьуз, а вадеди дявейрин вахтунда авторитет авай председатель авай тир НицӀикьван хуьре. Гьам гьана заведующий подсобный хозяйство хьана, гьада чи дахдиз гьаназ хъшална хъфена, абур гьанал яшамиш жезвай. Ахпа армиядилай зун хтана, хуьруьз хтана, хуьре мад зи эвлед кӀвализ хтана, чи кӀвале касни авачир. Са базар хъай хьана, ахпа Асанхуьруьн консервный заводда авай Къегьриманди къаравул хьайиди анал. А Къегьримана шана чи абуруз лагьана, абур хтана, чи дах хтана, ахпа зун хъфена гьанал. Гьанал кьуьд акъудна, агатузни гьана кӀвалахна, ахпа зун паспорт къачуна, ахпа зун фена аниз. Ва хтана хуьруьз, хуьре заз мехъерар авуна 54 лагьай йисуз. 14 лагьай йисан зулуз, январдин 15-даз, 13-даз, 15 лагьай йисан. Ахпа мехъерар авуна, къведай гатфарилай зун фена Изберда ракьун рекьел кӀвалахна за. Са шумуд йисуз. Ана ракьун рекьел кӀвалахна, ана хтана, мад гьанра хьана, ахпа колхоздик куьжна, колхозда кӀвалахиз хьана, ахпа заз кӀвалер ийиз, ихьтин рак-дакӀар кутаз, ихьтин кӀвалахар ийиз чир хьана, ахпа зун машгъул хьана, гьа ихьтин устӀарвилин кӀвалахрал. Исятда и вацӀалай и пад квачиз, а патаз зи гъил галукь тавур са кӀвални амай туш, за дакӀар кутун тавур, за паталукяй тавур, за хав гьал тавур, за цал тавур. Ибур вири зи иштираквал аваз хьайиди кӀвалахар, ну, постоянно ара-ара гатун вахтара хизан къалин хьана. Гатун вахтара кьвед-пуд вацра шуз Урусатра кӀвалахар ийиз хквез хьана. Гьа икӀ фена ман уьмуьрар. 59 лагьай йисалай кьулухъ зун хуьре яшамиш жезва. Исятда гьикӀ аквазва, халу, алай гьал районда, гьукуматда чи? Исятда пис авач, шукур Аллагьдиз, хъсанзава. Исятда халкьдиз аялрин 16, 17, 18 йисар жедалди абур гузва, пособияр, ихьтинбур гузва. Исятда авай гьал пис авач, хъсанзава. Районда гьикӀ ава гьал? Квез гьикӀ аквазва? Вуч дегишвилер тун кӀанзава? Вуч дегишвилер хьанва куь гьалара? Дегишвилер самбар хьанва, дегишвилер исятда инрал багълар кутунва, амач организация ятӀа. Гьана даже инрай физ машинар аваз кӀвалахиз чпиз пул къачуз хквезвайбур ава. Пис авач, яшайиш хъсанзава. Чаз аквазвайвал, куь мягьледа къирни цаз гатӀунва, шегьердиз элкъвезва КӀварчагърин дерени. Гьар хуьре центральный куьчеда къир цазва. Пис авач исятда, исятда лап хъсан я. Исятда советрин девирдилайни артух хьанва хъсанвал. Квез и чи телевиденидикай менфят къачуна район агьалийриз, хуьруьнбуруз, жемятдиз вуч лугьуз кӀанзава? Чаз кӀанзавайди ислягьвал я сад лагьайди, кьвед лагьайди хъсандиз гъил-гъиле кьуда инсанвилелди, вичин яшайишдиз, вичин здоровьедиз килигна, физ алай чкадал кӀвалахиз, чпин яшамиш хьун. Садаз хатур авун, гьуьрмет авун, авайз акудриз муьтӀуьгъ хьун. Ибур халкьдин сад лагьай, эвелимжи шартӀар я. Гьуьрметлу тамашачияр, чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава и гегьенш ихтилатдай чи Паша халудиз, Жавидин Ибрагьимовичаз чухсагъул, чан сагърай. Чухсагъул, чариш квез, чанар сагърай.